Adam Mickiewicz, Dziady, część druga, postaci, Guślarz, starzec pierwszy z chóru, chór wieśniaków i wieśniaczek, kaplica, wieczór. Są dziwy w niebie i na ziemi, o których ani się śniło waszym filozofom. William Shakespeare. Chór, ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Guślarz. Zamknijcie drzwi od kaplicy i stańcie dokoła truny. Żadnej lampy, żadnej świecy, w oknach zawieście całuny. Niech księżyca jasność blada szczelinami tu nie wpada, tylko żwawo, tylko śmiało. Starzec, jak kazałeś, tak się stało. Chór, ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Guślarz, czystowe duszyczki. W jakiejkolwiek świata stronie, czyli która w smole płonie, czyli marznie na dnie rzeczki, czyli dla dotkliwej kary w surowym szczepiona drewnie, gdy ją w piecu gryzą żary i piszczy i płacze rzewnie, każda spieszcie do gromady. Gromada niech się tu zbierze. Oto obchodzimy dziady. Wstępujcie w święty przybytek, jest jałmużna, są pacierze i jedzenie i napitek. Chór Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Guślarz. Podajcie mi garść kądzieli. Zapalam ją. Wy z pośpiechem, skoro płomyk w górę strzeli, pędźcie go lekkim oddechem. O tak, o tak, dalej, dalej. Niech się na powietrzu spali. Chór. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Guślasz. Naprzód wy z lekkim duchy Coście śród tego padołu ciemnoty i zawieruchy Nędzy, płaczu i mozołu zabłysnęli i spłonęli Jako ta garstka kądzieli Kto z was wietrznym błądził szlakiem W niebieskie nie wzleciał bramy Tego lekkim jasnym znakiem Przyzywamy zaklinamy Chór Mówcie komu czego braknie Kto z was pragnie Kto z was łaknie Guślarz Patrzcie, ach patrzcie do góry Cóż tam pod sklepieniem świeci Oto złocistymi pióry trzepoce się dwoje dzieci. Jak listek z listkiem w powiewie, Kręcą się pod cerkwi wierzchołkiem. Jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek igra z aniołkiem. Guślarz i starzec. Jak listek z listkiem w powiewie, Kręcą się pod cerkwi wierzchołkiem. Jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek igra z aniołkiem. Aniołek mówi do jednej z wieśniaczek. Do mamy lecim, do mamy. Cóż to mamo, nie znasz Juzia? Ja to Juzio, ja ten samy, a to siostra moja Rózia. my teraz w raju latamy, tam nam lepiej niż umamy. Patrz, jakie główki w promieniu ubiór z jutrzenki światełka, a na oboim ramieniu jak u motylów skrzydełka. W raju wszystkiego dostatek, co dzień inna zabawka, gdzie stąpim wypływa trawka, gdzie dotkniemy rozkwita kwiatek. Lecz choć wszystkiego dostatek, dręczy nas nuda i trwoga. Ach, mamo! Dla twoich dziatek zamknięta do nieba droga. Chór. Lecz choć wszystkiego dostatek, dręczy ich nuda i trwoga. Ach, mamo, dla twoich dziatek zamknięta do nieba droga. Guślarz. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga? Czyli o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleczko i owoce i jagodki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Aniołek. Nic nam, nic nam nie potrzeba. Zbytkiem słodyczy na ziemi jesteśmy nieszczęśliwymi. Ach, ja w moim życiu całem nic gorzkiego nie doznałem. Pieszczoty, łaskotki swawole, a co zrobię? Wszystko caca. Śpiewać, skakać, wybiec w pole, urwać kwiatków dla rozalki. O to była moja praca, a jej praca zdroić lalki. Przylatujemy na dziady, nie dla modłów i biesiady. Niepotrzebna msza ofiarna, nie o pączki, mleczka, chusty, prosim gorczycy dwa ziarna, a ta usługa tak marna stanie za wszystkie odpusty. Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie doznał ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie. Chór. Bo słuchajmy i zważmy u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie. Guślasz, aniołku, duszeczko, czego chciałeś, macie obie. To ziarneczko, to ziarneczko, teraz z Bogiem idźcie sobie. A kto prośby nie posłucha w imię ojca Syna Ducha, widzicie pański krzyż? Nie chciejcie jadła napoju, zostawcie nas w spokoju, a kysz, a kysz. Chór. A kto prośby nie posłucha w imię ojca, syna ducha Widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła napoju Zostawcież nas w pokoju A kysz, a kysz Widmo znika guślarz Już straszna północ przybywa Zamykajcie drzwi na kłódki Weźcie smolny pęk łuczywa Stawcie w środku kocioł wódki A gdy laską skinę zdala Niechaj się wódka zapala Tylko żwawo, tylko śmiało Starzec. Jużem gotów. Guślarz. Daje hasło. Starzec. Buchnęło, zawrzało i zgasło. Chór. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Guślarz. Dalej wy z najcięższym duchem, coście do tego padołu przykuci zbrodni łańcuchem z ciałem i duszą pospołu. Choć zgon lepiankę rozkruszy, Choć was anioł śmierci woła żywot w cielesnej katuszy, Dotąd wydrzeć się nie zdoła. Jeżeli karę tak srogą, Ludzie nieco zwolnić mogą i zbawić piekielnej jamy, w której jesteście tak blisko, Was wzywamy, zaklinamy, Przez żywioł wasz, przez ognisko. Hur. Mówcie komu czego braknie, Kto z was pragnie, kto z was łaknie. Głos za oknem. Hej kruki, sowy orlice, O wy przeklęte żarłoki. Puśćcie mnie tu pod kaplicę, puśćcie mnie choć na dwa kroki. Guślarz. Wszelki duch jakaż potwora widzicie w oknie upiora, jak kość na polu wybladły. Patrzcie, patrzcie jakie lice. W gębie dym i błyskawice oczy na głowie wysiadły, świecą jak węgle w popiele. Włos rozczochrany na czele A jak suchy snop cierniowy płonąc miotłe ogniaciska, tak od potępieńca głowy z trzaskiem sypią się iskrzyska Guślarz i starzec A jak suchy snop cierniowy płonąc miotłę ognia ciska, tak od potępieńca głowy z trzaskiem sypią się iskrzyska Widmo z za okna Dzieci, nie znacie mnie dzieci? Przypatrzcie się tylko z bliska, przypomnijcie tylko sobie ja nieboszczyk pan wasz dzieci, wszak to moja była wioska. Dziś ledwo rok mija trzeci, jak mnie złożyliście w grobie. Ach, zbyt ciężka ręka boska. Jestem w złego ducha mocy, okropne cierpię męczarnie. Kędy noc ziemię ogarnie, tam idę szukać nocy, a uciekając od słońca, tak pędzę żywot tułaczy, a nie znajdę błędom końca. Wiecznych głodów jestem pastwą. A któż mnie nakarmić raczy? Szarpie mnie żarłoczne ptactwo, a któż będzie mój obrońca? Nie masz, nie masz męką końca. Hur, szarpie go żarłoczne ptactwo, a któż mu będzie obrońca? Nie masz męką, nie masz końca. Guślasz. A czegoż potrzeba dla duszy, aby uniknąć katuszy? Czy prosisz o chwałę nieba, czy o poświęcone gody? Jest dostatkiem mleka chleba, są owoce i jagody. Mów, czego trzeba dla duszy, aby się dostać do nieba? Widmo. Do nieba bluźnisz daremnie. O nie, ja nie chcę do nieba! Ja tylko chcę, żeby ze mnie prędzej się dusza wywlekła. Stokroć wolę pójść do piekła, wszystkie męki zniosę snadnie. Wolę jęczeć w piekła na dnie niż z duchami nieczestymi, błąkać się wiecznie po ziemi, widzieć dawnych uciech ślady, pamiątki dawnej szkarady. Od wschodu aż do zachodu, od zachodu aż do wschodu, umierać z pragnienia, z głodu i karmić drapieżne ptaki. Lecz niestety wyrok taki, że dopóty w ciele muszę potępioną włóczyć duszę, nim kto z was poddani moi, pożywi mnie i napoi. Ach, jak mnie pragnienie pali, gdyby mała wody miarka ach gdybyście mnie podali choćby dwa pszenicy ziarka chór ach jak go pragnienie pali gdyby mała wody miarka ach gdybyśmy mu podali choćby dwa pszenicy ziarka chór ptaków nocnych darmo żebrze darmo płacze My tu czarnym korowodem, sowy, kruki i puchacze, niegdyś panku sługi twoje, któreś ty pomożył głodem. Zjemy, pokarmy, wypijemy napoje, hej, sowy, puchacze, kruki, szpodami, krzywemi dzioby, szarpajmy jadło na sztuki. Chociażbyś trzymał już w gębie, i tam ja szponę za głębie, dostanę aż do wątroby. Nie znałeś litości, panie, hej, sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki, niechaj nagie świecą kości. Kruk, nie lubisz umierać z głodu, a pomnisz jak raz w jesieni wszedłem do twojego ogrodu? Gruszka dojrzewa, jabłko się czerwieni. Trzy dni nic nie miałem w ustach, otrząsnąłem jabłek kilka, lecz ogrodnik stary w chrustach zaraz narobił hałasu i poszczuł psami jak wilka. Nie przeskoczyłem tarasu, dopędziła mnie obława. Przed panem toczy się sprawa, o co? O owoce z lasu, które na wspólną wygodę Bóg dał jak ogień i wodę. Ale pan gniewny zawoła, potrzeba dać przykład grozy. Zbiegł się lud z całego sioła, przywiązano mnie do sochy, zbito dziesięć pęków łozy. Każdą kość jak z żyto, jak od suchych strąków grochy, od skóry mojej odbito. Nie znałeś litości, panie. Chór ptaków. Hej, sowy, puchacze, kruki. I my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki. A kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj nagie świecą kości. Sowa. Nie lubisz umierać z głodu. Pomnisz, jak w kucyją samą, pośród najtęższego chłodu, stałam z dziecięciem pod bramą. Panie, wołałam ze łzami, zlituj się nad sierotami. Mąż mój już na tamtym świecie, córkę zabrałeś do dwora, matka w chacie leży chora, przy piersiach maleńkie dziecię. Panie, daj nam zapomogę, bo dalej wyżyć nie mogę. Ale ty, panie, bez duszy, hulając w pianej ochocie, przewalając się po złocie, Hajdukowi rzekłeś z cicha, kto tam gościom trąbi w uszy, wypędź żebraczkę do licha. Posłuchał Hajduk niecnota, za włosy wywlekł zawrota. Wepchnął mnie z dzieckiem do śniegu, zbita i przeziębiona srodze nie mogłam znaleźć noclegu, zmarzłam z dziecięciem na drodze, nie znałeś litości, panie. Chór ptaków, hej, sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości, szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki, niechaj nagie świecą kości, widmo. Nie ma, nie ma dla mnie rady. Darmo podajesz talerze, co dasz, to ptactwo zabierze. Nie dla mnie, nie dla mnie dziady. Tak, muszę dręczyć się wiek wiekiem. Sprawiedliwe zrządzenia Boże, bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Chór. Tak, musisz dręczyć się wiek wiekiem. Sprawiedliwe zrządzenia Boże, bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nie pomoże. Guślasz, gdy nic tobie nie pomoże, idźże sobie precz, nieboże. A kto prośby nie posłucha w imię Ojca Syna Ducha, czy widzisz Pański Krzyż? Nie bierzesz jadła napoju? Zostaw, że nas w pokoju, a kysz, a kysz. Chór, a kto prośby nie posłucha w imię Ojca Syna Ducha, czy widzisz Pański Krzyż? Nie bierzesz jadła napoju? Zostaw, że nas w pokoju, a kysz, a kysz. Widmo znika. Guślarz, podajcie mi, przyjaciele, ten wianek na koniec laski. Zapalam święcone ziele, w górę dymy, w górę blaski. Chór, ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Guślarz, teraz wy, pośrednie duchy, coście u tego padołu ciemnoty i zawieruchy żyłyście z ludźmi pospołu. Lecz od ludzkiej wolne skazy żyłyście nie na mnie światu, jako te cząbry i ślazy. Ni z nich owocu, ni kwiatu. Ani się ukarmi zwierzę, ani się człowiek ubierze, Lecz wonne skręcone wianki na ścianie wiszą wysoko. Tak wysoko, o ziemianki, była wasza pierś i oko, Która dotąd z czystym skrzydłem niebieskiej nie przeszła bramy Was tym światłem i kadzidłem zapraszamy, zaklinamy. Chór, mówcie komu czego braknie, Kto z was pragnie, kto z was łaknie. Guślarz, Otoż czy obraz Boga Rodzicy czyli anielska postać? Jak lekkim rzutem obręcza, po obłokach zbiega tęcza, by z jeziora wody dostać, tak ona świeci w kaplicy. Do nóg biała spływa szata, włos z wietrzykami swawoli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli. Guślarz i starzec. Do nóg biała spływa szata, włos z wietrzykami swawoli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli. Guślarz i dziewczyna. Guślarz. Na głowie ma kraśny wianek, w ręku zielony badylek, a przed nią bierze baranek, a nad nią leci motylek. Na baranka bez ustanku, woła baś, baś, mój baranku, baranek zawsze z daleka. Motylka rózeczką goni i już, już trzyma go w dłoni, motylek zawsze ucieka. Dziewczyna. Na głowie mam kraśny wianek, w ręku zielony badylek, przede mną bierze baranek, nade mną leci motylek. Na baranka bez ustanku wołam, baś, baś, mój baranku. Baranek zawsze z daleka, motylka rózeczką gonie i już, już chwytam go w dłonie. Motylek zawsze ucieka. Dziewczyna. Tu niegdyś na wiosny poranki, najpiękniejsza z tego sioła Zosia pasając baranki, skacze i śpiewa wesoła. La, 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 la. Oleś za gołąbków parę chciał raz pocałować w usta. Lecz prośbę i ofiarę wyśmiała dziewczyna pusta. La, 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 la. Józio dał wstążkę pasterce, Antoś oddał swoje serce. Lecz i z Józia, i z Antosia śmieje się pieszchliwa Zosia. La la la, la la la. Tak, Zosią byłam, dziewczyną z tej wioski, imię moje u was głośne. Że chociaż piękna nie chciałam zamęścia i dziewiętnastą przeigrawszy wiosnę, umarłam nie znając troski ani prawdziwego szczęścia. Żyłam na świecie, lecz ach, nie dla świata. Myśl moja zbyt skrzydlata nigdy na ziemskiej nie spoczęła błoni. Za lekkim zafirkiem goni. Za muszką, za kraśnym wiankiem, za motylkiem, za barankiem, ale nigdy za kochankiem. Pieśni i fletów słuchałam rada. Często kiedy sama pasę, do tych pasterzy goniłam stada, którzy mą wielbili krasę. Lecz żadnego nie kochałam. Za to po śmierci nie wiem, co się ze mną dzieje. Nieznajomym ogniem pałam, choć sobie igram woli, latam gdzie wietrzyk zawieje, nic mnie nie smuci, nic mnie nie boli. Jakie chcę wyrabiam cuda. Przędę sobie stęczy rąbki. Z przezroczystych łez poranku tworzę motylki gołąbki. Przecież nie wiem, skąd ta nuda. Wyglądam kogoś za każdym szelestem. Ach, i zawsze jestem sama. Przykro mi, że bez ustanku wiatr mną jak piórkiem pomiata. Nie wiem, czy jestem z tego, czy z tamtego świata. Gdzie się przybliżam, zaraz wiatr oddali. Pędzi w górę, w dół sukosa. Tak pośród pierzchliwej fali, wieczną przelatując drogę, ani wzbić się pod niebiosa, ani ziemi dotknąć nie mogę. Chór. Tak pośród pierzchliwej fali, przez wieczne lecąc bez bezdroże, ani wzbić się pod niebiosa, ani dotknąć ziemi nie może. Guślarz. Czego potrzebujesz duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czy o przysmaczek słodki? Są tu pączki ciasta, mleczko i owoce i jagodki. Czego potrzebujesz duszeczko, żeby się dostać do nieba? Dziewczyna, nic mnie, nic mnie nie potrzeba. Niechaj podbiegą młodzieńce, niech mnie pochwycą za ręce, niechaj przyciągną do ziemi, niech poigram chwilkę z nimi. Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie. Chór. Bo słuchajmy i zważmy u siebie, że według Boskiego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie. Guślasz. Do kilku wieśniaków. Darmo bierzecie, to są marne cienie, darmo rączki ściąga biedna. Wraz ją spędzi wiatru tchnienie. Lecz nie płacz, piękna dziewico. Oto przed moją źrenicą odkryto przyszłe wyroki. Jeszcze musisz sama jedna latać z wiatrem przez dwa roki, a potem staniesz za niebiańskim progiem. Dziś modlitwa nic nie zjedna, lecz że sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz Pański Krzyż? Nie chciałaś jadła napoju? Zostawże nas w pokoju. A kysz, a kysz. Chór. A kto prośby nie posłucha w imię ojca, syna ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie chciałaś jadła napoju, zostawże nas w pokoju, a kysz, a kysz. Dziewica znika. Guślarz. Teraz wszystkie dusze razem, wszystkie i każdą z osobna, ostatnim wołam rozkazem. Dla was ta biesiada drobna, garście, maku, soczewicy rzucam w każdy róg kaplicy. Chór. Wierzcie czego, której braknie, która pragnie, która łaknie. Guślarz. Czas odemknąć drzwi kaplicy, zapalcie lampy i świecy. Przeszła północ, kogut pieje, skończona straszna ofiara. Czas przypomnieć ojców dzieje. Stójcie. Chór. Cóż to? Guślarz. Jeszcze mara. Chór. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie? Co to będzie? Guślarz. Do jednej z wieśniaczek. Pasterko, od tam w żałobie. Wstań, bo czy mi się wydaje, czy tu usiadłaś na grobie? Dziadki, patrzajcie dla Boga. Wszak to zapada podłoga i blade widmo powstaje. Zwraca lice ku pasterce, białe lice i obsłony jako śnieg po nowym roku. Wzrok dziki i zasępiony utopił całkiem w jej oku. Patrzcie, ach, patrzcie na serce! Jaka to ponsowa pręga, tak jakby ponsowa wstęga, albo jak sznurkiem korale od piersi aż do nóg sięga. Co to jest? Nie zgadnę wcale. Pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówi pasterce. Chór, co to jest? Nie zgadnię wcale. Pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówi pasterce. Guślarz, czego potrzebujesz duchu młody? Czy prosisz o chwałę nieba, czyli oświęcone gody? Jest dostatkiem mleka, chleba, są owoce i jagody. Czego potrzebujesz, duchu młody, żeby się dostać do nieba? Widmo milczy. Chór. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Guślarz. Odpowiadaj, maroblada. Cóż to, nic nie odpowiada? Chór. Cóż to, nic nie odpowiada? Guślarz. Gdy gardzisz mszą i pierogiem... Idźże sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha w imię Ojca, syna ducha. Czy widzisz Pański krzyż? Nie chciałeś jadła napoju, zostawże nas w pokoju. A kysz, a kysz. Widmo stoi. Chór. A kto prośby nie posłucha w imię Ojca, syna ducha. Czy widzisz Pański krzyż? Nie chciałeś jadła napoju, zostawże nas w spokoju. A kysz, a kysz. Guślarz. Przebóg, cóż to za szkarada! Nie odchodzi i nie gada. Chór. Nie odchodzi i nie gada. Guślarz. Duszo przeklęta czy błoga, opuszczaj święte obrzędy. Oto roztwarta podłoga, kędy wszedłeś wychodź tędy, bo cię przeklnę w imię Boga. Po pauzie. Precz stąd na lasy, na rzeki i zgiń, przepadnij na wieki. Widmo stoi. Przebóg, cóż to za szkarada? I milczy, i nie przepada. Chór. I milczy, i nie przepada. Guślarz. Darmo proszę, darmo gromie, on się przeklęstwa nie boi. Dajcie kropidło, sołtarza, nie pomagaj kropidło, bo utrapione straszydło, jak stanęło, tak stoi. niemogłucho, głucho, nieruchome, jak kamień pośród cmentarza. Chór. Bo utrapione straszydło, jak stanęło, tak i stoi. niemogłucho, głucho, nieruchomie, jak kamień pośród cmentarza. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Guślarz. To jest nadrozum człowieczy. Pasterko, znasz tę osobę? W tym są jakieś straszne rzeczy. Po kim ty nosisz żałobę? Wszak mąż i rodzina zdrowa. Cóż to, nie mówisz mi słowa? Spojrzyj, odezwij się przecie. Czyś ty martwa, moje dziecie, czegoż uśmiechasz się, czego? Co w nim widzisz wesołego? Chór, czegoż uśmiechasz się, czego? Co w nim widzisz wesołego? Guślarz. Daj mnie stół i gromnicę, zapalę jeszcze po świece. Próżno palę, próżno świecę, nie znika przeklęta dusza. Weźcie pasterkę pod ręce, wyprowadźcie za kaplicę. Czegoż oglądasz się, czego, co w nim widzisz powabnego? Chór. Czego oglądasz się, czego, co w nim widzisz powabnego? Guślarz. Przebóg widmo w kroku rusza. Gdzie my z nią, on za nią, wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Kur, gdzie my z nią ona wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Koniec części drugiej dziadów. Jeżeli się podobało, to koniecznie poleć ten film, tego audiobooka swoim znajomym. Subskrybuj mój kanał z dzwoneczkiem, no i zostaw koniecznie pod filmem Łapkę w górę. Dodaj też jakiś fajny, miły komentarz. Napisz, jak odczuwasz te dziady Mickiewicza, te słynne dziady Mickiewicza. Ja po przeczytaniu teraz mam znacznie lepsze wrażenia niż w czasie, kiedy byłem w liceum. Mam nadzieję, że dzięki temu audiobookowi wy też polubicie drugą część dziadów. Do usłyszenia w kolejnym audiobooku. Dzięki za wszystko. Hej!